Shalom. Selamat malam. Uga berita kita kerina? Mejuah-juah. Jumpa ka gundari bas acarata Cakap-cakap tentang Tuhan bahasa Karo. Gundari kami jenda lit dua kalak. Aku enggo piga-piga kali kuakap lanai perlu iperkenalken me bage. Jenda lit temanta hamba Tuhan, temanta cakap-cakap i bas berngi wari enda, Bapak enda mergana Tarigan, i ja pelayanenna ras uga statusna kari, ialah mperkenalkenca man bana, adi aku kari mperkenalkenca ntah salah. Jadi, nande bapa turang senina, i bas berngi wari enda, topikta cakap-cakap tentang Tuhan enda, reh warina, reh gegehna. Jadi, nande bapa turang senina, kataken kami, sebelum sibenaken acarata enda ras-ras kita ertoto lebe, me bage kak kena? Me bage, Pak? Kam saja lebe mbawa totota, Pak. Bahasa Indonesia, bahasa Inggris pe banci, bahasa Karo pe banci, kam lah, Pak. Ya, Pak, kam babasa. Kami bersyukur, Tuhan, buat malam ini. Terima kasih buat kejadian-Mu yang dahsyat dalam hidup kami, ya Tuhan. Bapa, saat sebentar kami akan mulaikan. Biarlah Tuhan dari awal pertengahan hingga akhirnya, biarlah nama Tuhan dimuliakan, nama Tuhan disukakan. Kami serahkan juga, Tuhan, buat saudara kami yang menyaksikan tayangan ini, Bapa. Kiranya berkat-Mu melimpah-limpah bagi mereka, ya Tuhan. Juga berkati kami, setiap hamba-hamba-Mu di tempat ini. Di dalam nama Tuhan Yesus kami buka acara ini. Haleluya. Amin. Amin. Jadi sekali nari kukataken mejuah-juah salom man banta kerina. Jadi nande bapa turang senina, bagi kataku ndai, jenda enggo hadir ras kita gundari, apa enda, Pak Tarigan. Jadi judulna sekali nari kukataken reh warina reh gegehna. Jadi sapa kami lebe pembicarata berngi wari enda. Salom, Pak Tarigan. Shalom, shalom, Pak. Shalom. Uga berita, Pak? Mejuah-juah, Pak, sehat. Mejuah-juah. Jadi, enda topikna reh warina reh gegehna tentang kai enda, Pak? Ue, jadi bagenda sitik kal, Pak, man banta kerina, nande bapa turang ras senina, isaksiken tayangan enda, reh warina reh gegehna artina, kita reh wari si mbaru reh gegehna ngadapisa, ndalanisa. Kita pasti terkadang untuk ndalani kegeluhen enda, terkadang kita banci saja ningen la mampu, tapi enda kari si bas ras-ras. Oke, oke, mantap, mantap. Jadi sebelum siserahken waktu man bandu, Pak Tarigan, kuakap si sekedar kenal sajalah, perkenalkenndu ntah i ja kam melayani, cege, Bapak ise gelarndu, ntah pe misalna statusndu ntah gua bage ya, Pak. Silakan lebe kami, bereken kami waktu. Cege langsung kari lanjutkenndu kuakap ku sharing bahan-bahan pembicaranta berngi wari enda, Pak. Oe, bujur. Ya, jadi supaya langa sibenaken enda nina kata pedah dunia pepatah nina, "Tak kenal maka tak sayang." Jadi supaya langa masuk kita i bahan enda, pertandaken me, mekap gelarku Pendeta Mesa Tarigan. Jadi aku melayani i GBI Pancur Batu, bas Desa Pertampilan. Jadi aku paksa gundari sanga studi bas salah sada kampus bas i Sumatera Utara, ras pe lajang denga langa erjabu. Jadi i jenda nande bapa turang ras senina, sikelengi kami bas gelar Tuhan Yesus. Mari ras-ras kita sekalenda membahas sada tema si hari enda si bahas, reh wari mbaru reh gegehna. Jadi turang ras senina nande bapa sikelengi kami, engkai makana wari si mbaru kataken kami, e mekap adina wari enda bali, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, bali saja gelar wari e. Bali me, la berubah, la lit penambahen wari. Si mbaru e kai? Enda me kari si bahas. Engkai makana si mbaru e bagenda? Sitik kal kataken kami man banta turang ras senina. Kita tek, kita sebagai anak Tuhan si kiniteken bas Tuhan Dibata, bahwa wari si mbaru e pagi enda me wari Kamis, wari Jumat, wari Sabtu, enda wari mbaru man banta. Engkai? Karena semangatta semangat mbaru. Kita medak enggo wari mbaru man banta. Engkai? Karena berkat Tuhan e si mbaru man banta. E makana kita kataken wari si mbaru. Jadi, kai me harus silakuken gelahna kita semakin kuat? Nande bapa turang senina si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus, i ja pe kam ringan. Ya, harapan kami, kita sehat-sehat ras mejuah-juah man banta kerina. Kai si harus silakuken? Enda piga-piga bulan si enggo lewat, kita mengalami gelarna sada wabah bas negarata, labo negarata saja, negara-negara i bas dunia enda mengalami. E me kap goncangen COVID-19 enda, Pak. Ya. Jadi, arah masalah enda labo hanya kesehatan saja terganggu. Rumah tangga pe terganggu, kinitekenta pe terganggu, bahkan melala kalak ndabuh gara-gara masalah enda. Jadi, nande bapa turang senina si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus, hari enda kita belajar. Uga kin makana enda sempat terjadi, uga kin makana bagenda si rehna, enda me kita harus sinin alu kacamata bas Tuhan Yesus nari, ula arah kacamata dunia. Adina arah kacamata dunia, kita banci saja la mampu. Gegehta terbatas, nande bapa turang senina. Asa piga tahun nge umurta? Kuataken man banta, gundari umurku 30 lebih. Lagi kuataken pigana, pokokna 30 lebih lah. Oke, oke. Jadi, bagenda sitik kal kuataken man bandu, turang senina, nande bapa si kelengi kami, 30 tahun enda, 30 tahun nari ka makana gegehku secara manusia, secara daging ngasup ndalani kegeluhen enda. Enggo pagi 60 lebih, enda kuakap nande bapa turang senina banci saja kekuatenta enda lanai bali. Lanai bali ras si gundari enda si 30 tahun denga, la bali. Jadi, banci saja tehndu turang ras senina, kekuatenta enda terbatas. Terbatas gegehna. Terbatas, bas kai pe terbatas. Adina gegeh, adina kekuatan, sada kuban sada ilustrasi man banta turang ras senina, nande bapa bage pe, Pak. Bas sada ilustrasi kuataken bagenda. Uga kap kena galangna Goliat ah. Seh kal galangna, megegeh. Goliat e me segegehna, ai adina pada masa si e, kuakap adina pasukan si ngadapi ia mbiar. Karena engkai gegeh, galang, ia adina kuakap adina banci sibayangken masa si gundari, kuakap ia lanai terbayangken uga galangna. Ca, je kekuatan e dahndu kita tek ngeri kekuatanna secara manusia. Tapi dengan sada Daud, si gendek, piga meter nca gedangna, banci talukenna. Berarti kekuatanta terbatas. Megegeh pe kita, berarti kekuatan terbatas. Enda me kari si bahas turang nande bapa turang senina si kelengi kami. Reh wari baru reh gegehna. Setiap kita pasti lit masalah. Ise kak ndu si la lit masalahna? Arah masalah enda, arah COVID-19 enda, tambahna masalah. Gelarna gia kita manusia, pasti lit masalah. Enggo pe mate pe kita lit masalah. Enggo pe tanemken, enggo iket me, oh, Dibata, enda enggo mulih ku rumahndu, turang senina si kelengi kami. E pe masalah, masalahna kai? Masalah iperhadapken kita bas sada pengadilen. Pertanggungjawaben man uga si, kai silakuken bas dunia enda, ipertanggungjawabken pagi. Enggo pe kita pagi enggo mate je ipertanggungjawabken. E makana kita jumpa masalah ka. Tapi adi kita tek ban Tuhan, e la masalah, enda berkat. Tapi si la tek ban Tuhan, enda masalah besar. Karena engkai? E me menentuken masa depan hidupna selama-lamanya, kekal. Jadi enggo mate pe lit masalah. Nggeluh pe lit masalah. Jadi uga carana ngadapisa? Enda me harus si kita harus pelajari. Ula kita mudah gelarna ndabuh arah keadaan nande bapa turang senina. Arah keadaan enda, arah masalah enda. Melala kalak ndabuh nadingken Tuhan, bahkan imanna pe goyang. Nca goyang, melala kang kalak kiam, tadingkenna ndeharana, tadingkenna perbulangenna, gara-gara masalah. Ia, aku ngidah masalah si gundari enggo meh menyendiri lebe aku. Padahal enda labo si Tuhan inginken. Padahal arah masalah enda lit sada pelangi si janjiken Tuhan man banta. E makana kita harus sinin bas masalah enda, kai me pelangina, melit laguna sehabis hujan ada pelangi. Ula kari usur siendeken, tapi la sieteh. Jadi masalah enda bagenda sitik kuataken. Masalah ekonomi. Gundari melala kalak i-PHK. Melala gundari perusahaan-perusahaan tutup. Bahkan memperkerjakan enda si kalak-kalak memang si enggo ndekah, si enggo kalak memang si enggo punya kemampuan i atas rata-rata ipertahankenna. Lang, enda si mbaru kuakap melala kalak i-PHK. Adi la aku silap 1.500.000 lebih bas Indonesia i-PHK. Tapi e, sange waktu terakhir kunin enggo piga bulan si enggo lewat, tapi la kueteh si gundari. Artina melala gundari masalah ekonomi si terjadi. Enggo masalah ekonomi, masalah ndehara, masalah perbulangen, masalah anak-anak, masalah kai melala. Labo hanya masalah Covid enda, masalah keluarga pe terjadi karena ekonomi enggo igoncang. Jadi enda me kari harus si perlu sipelajari. Setiap kita pasti lit perbeben, geluh ras pe rukur picet ban masalah bas kita ndalani kegeluhen enda pasti. Si man sungkunen gundari, uga carana kita ngadapi masalah e. Kai carana? Turang senina, perlu sikataken kami man banta kerina bagenda. Masalah enda ula kita kataken, "Tuhan, aku enggo tutus bas Kam, Tuhan. Enggo kudalanken kai ajarenNdu. Bahkan enggo piga-piga kali kuban ibadah bas rumah. Perpuluhen pe kubere Kam, kolekteku pe kubere Kam, si mejilena, si melalana ka. Enca enggo ka aku memberkati hamba-hamba Tuhan, pendeta-pendeta. Tapi engkai masalah e reh, Tuhan?" Melala kalak menyalahkan Tuhan. Tapi kita harus hati-hati. Ula kita beluh menyalahkan Tuhan saja. Perlu sieteh, turang nande bapa, turang senina, si kelengi bas gelar Tuhan Yesus. Masalah e, langa pe kita tutus bas Tuhan, lit, enda harus sihadapi. La banci sialakken, la berek kita kiam arah masalah. Harus kita dalani. Pertanyaanna gundari, uga makana waktu kita tutus ku Tuhan, makana reh masalah e, bage galangna. Adina marenda, banci sikataken, ia, adina lit masalah e pe la bage galangna. La bage si gundari. Enda gundari, ia, ngeri masalah e, la tanggung-tanggung. Uga ninta, galangen ngasa deleng si nabung ah si meletus ah. Ngeri masalahku ngasa deleng si meletus ah. Ula bage. Teh kena turang senina nande bapa si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus. Engkai makana gundari reh masalah e? Karena Tuhan tehna levelta i ja. Adina marenda reh masalah e, banci saja kita ndabuh. Banci kita ndabuh. Karena engkai? La lit gegeh arah Dibata. Karena engkai je kita e la teh ku ja harus kita mengandalkan kekuatan ise. Gegehta terbatas. Ndai enggo kataken kami ndai arah awal bahwasana tenagata enda, ototta enda, tenaga gegehta, pemikirenta terbatas. Jadi uga makana gundari rehna, enggo tutus aku Tuhan makana reh masalah e, karena Tuhan tehna batas kemampuanta, levelta i ja. Oh, anakku enda gundari enggo ka tutus, enggo ka ia rajin beribadah, enggo ka ia ndalanken kai perintahku. Masalah si marenda si kutahan-tahan, si memang enda harus idalanina, gundari saja kutamaken ku ia. Karena aku tek arah masalah e, ia pasti ernaikna. Melala kalak ndabuh gara-gara masalah, Pak. Enda tehndu melala kalak gara masalah e delis, bunuh diri. Woi, melala kalak nadingken Tuhan. Bahkan tehndu, bagenda sada lit sada, baru piga-piga minggu si enggo lewat reh salah perbibin nande-nande lah ningku. Jadi ndahina aku bagenda. "Oh, Pak Pendeta, kai bi?" ningku. "Aku ngerana sitik kal, Pak, ras kam. Lit aku man cakapkenku ras kam." "Kai kene bi?" ningku. "Bagenda, Pak. Aku rubati aku ras perbulangenku." "Engkai bi?" "Karena sitik kal, si kuteh bibi enda tutus ku Tuhan. Ia tutus ku Tuhan. Ia adina ningku nampati hamba-hamba Tuhan, nampati gereja, ia luar biasa. Reh ia, aku rubati ras perbulangenku, Pak Pendeta." "Kai kin masalahna?" "Bagenda nina perbulangenku, 'Endam, tahndu. Endam, idahndu ena. Marenda kam langa tutus ku Tuhan ah. Labo bage masalah galangna, gundari tutus kita ku Tuhan ah, bagenda masalahna.'" Mis kupotong sitik kal arah bibi, mis bage ningku. "Tehndu bi," ningku. "Marenda la bage reh galangna, adina marenda reh masalah ku keluarga kena, banci saja kam rubati ras perbulangenndu," ningku. "Korban anak-anak," ningku. "Enggo kari rubati kena ras perbulangenndu, bagi tetangga, bagi anak beru, enggo kacau," ningku. "Uga makana gundari reh, karena teh Dibata uga batas levelndu gundari. Kam pasti mampu menguatkan perbulangenndu. Adina marenda reh bage, Langa bo tentu be, karena kai kam pe perlu itegu-tegu denga. Tapi gundari kam enggo tutus ku Tuhan, kam enggo tehndu kata pedah Dibata, berarti kam enda enggo layak untuk nerima masalah lebih besar. Ya, karena engkai arah masalah e kam iangkat. Sinik bibi e. Tehndu ka kin nina, Pak Pendeta, nina perbulangen bapa anak-anak ndai i rumah. Kai bibi? Mari enda tehndu. Bekasndu nggulai e, aminna kurang sira pe, ntah pe masinsa, ntah nge kuakap. Gundari e, pas gia kuakap nanamna, gara-gara masalah e, lanai kuakap ntabeh. Enggo taben kuakap rumah Asia Minang ah. Gara-gara masalah e. Enda me gara-gara masalah e, la lit damai sejahtera. Gara-gara masalah e erban kita lanai damai sejahtera. Anak-anak jadi korban. Mari kita masuk sada poin si perlu sibahas gundari. Geluh kalak Kristen sejati itandai uga ia menghadapi masalah si reh e. E harus iperhatiken. Geluh kalak Kristen sejati, ula me kari kita kataken kita Kristen, tapi ngadapi masalah. Ue, sanga la lit masalah e berat me sikataken. Ia, aku me si, ia, aku tutus ku Tuhan ah. E lit kai pe masalah kari kuhadapi nge. Ue. Tapi enggo reh masalah e, ia, adi kau bage kepe masalah ndai, ia la kungasup, la kungasup. Jadi, geluh kalak Kristen sejati itandai uga ia menghadapi masalah si reh e. Uga kita menghadapi masalah si reh e. Enda me idah kari Kristus e lit bas kita ntah lang. Banci saja kak ndukari reh masalah enda. Ia piana, ia aku enggo mela, aku lanai aku gereja. Sesiana kok gereja pe. Ia, sesiana kuakap. Banci saja. Gelarna gia manusia. Lit keinginan dagingna. Saja Kristen sejati, uga ia tandai ia Kristen sejati, uga ngadapi sa masalah e. Kita harus sinin bahwa tantangan e ras masalah e, e me kap cara Dibata mencihoken imanta, memurniken imanta. Arah masalah e me imanta imurniken. Adina emas ah, Pak. Emas ah, gundari hargana emas hargana, Pak. Ih, emas gundari la tanggung hargana. Mbege kak ndu, nande bapa turang sina, orang tua kami. Gua ninta aku la kuteh kele. Ih, gundari emas, oh, luar biasa. Makana gundari kalak, is, apa, arah apa yang marenda kalak si nimbun-nimbun emas, oh, gundari luar biasa. Tapi ula lupa perpuluhan kena dalanken. Haleluya. Oh, weh. Jadi, emas murni e, ia adina itutung, ia ercilena, ermurnina. Tama ku api ah, semakin panas api e, ia semakin mecile kualitasna. Bage me kita bas Tuhan e. Semakin reh masalah e, kita imurniken. Kita imurniken, kita e idah me kari uga Kristus e bas kita. Enda me kap uga carana kita ngadapi masalah si reh e. Mari sibuka bas Mazmur pasal 84 ayat 5 seh ngasa 8. Mazmur 84 ayat 5 seh ngasa 8. Ya, silahkan, Pak, banci tolong do aku membacakensa, Pak. Begiken ya, mari rasa sibegikensa. Bagenda nina kata Dibata, sekali nari kataken kami, Mazmur 84 ayat 5 ngasa 8. Bahasa Indonesiana, Mazmur 84 ayat 5 sampai 8. Demikian firman Tuhan, kubacaken dalam versi bahasa Karo. Seh kal sangapna kalak si tading i rumahndu, rumahndu jenda rumah Tuhan, banci ia lalap rende muji Kam. Sangap kal kalak si daten gegeh i bas Kam nari, si ertedeh ate ndahi Deleng Sion. Sanga erdalan ia mentasi berneh baka si kerah, reh me udan selaku pasu-pasu i bas Dibata nari, seh maka taneh dem ulu lau dingen tambak-tambak. Gegehna ertambah-tambah, tupung ia erdalan ku Sion. Lako ngadap man Dibata nu dibata-dibata. Bagenda me kata Dibata i bas Mazmur 84, Pak. Iya. Seh kal riahna ukurta adina kita reh ku Tuhan. Enda me luar biasa firman enda, Pak. Seh kal riahna, enda me si kita tagangi. Seh kal riahna ukurta adina kita reh ku Tuhan. Enda me kita sebagai anak-anak Tuhan, enggo sibegiken ndai firman Tuhan. Adina kami baca dalam bahasa Indonesiana, "Berbahagialah orang-orang yang diam di rumah-Mu, yang terus-menerus memuji-muji Engkau." Berbahagialah kita si usur muji-muji Dibatata. Reh pe masalah e, tagangi kena nande bapa turang ras senina. Arah masalah e, banci idah kena kari uga kena kin gundari bas Tuhan e. Masalah e pasti reh, tapi uga carana kita ngadapisa. Kai si harusna silakoken gelah kita semakin hari ergegehna? Lit piga-piga poin, Pak. Kai si harus silakuken? Kita pe harus teh, kai harus silakuken. Enda me kap si pertama, siban waktuta erjimpuh i bas rumah Dibata, i rumah Tuhan, erjimpuh. Enda lang, reh piga-piga bage, Pak. Melala kang kuidah bage. Lit masalahna bage, kiam ia arah masalahna e. Atekna dung masalah e, labo ergalangna. Gundari maka ergalangna ningku bagenda. Tadingkenna masalah e, masalah e la bene. Lang. La bene, ise katakenca, kiam kari aku ku ja, ia tading banlah lebe bas kota Medan, bage. Kiam aku ku Amerika, bene kari masalahku, labo lit ena. Cuba min 30 tahun, baru denga, bas berita kunin, Pak. 15 tahun ia kade buron. Enggo bene me kari masalahku e. Enggo 15 tahun. Ia idah, tangkap. Dah kena cubaken, kiam. Dage ku ja kita kiam. Labo banci bene. Enggo kukataken ndai ban banta kerina, turang nande bapa turang senina. Enggo pe itanemken kalak si tanemken e, rohna e, e pe jumpa masalah, adina la tutus ku Tuhan. Iperhadapken me kari ia bas sada penghakimen. Je me kari sieteh, ku ja me kita kekal ningen e rasa lalap. Aina kita gundari dahndu batas umur manusia 60 ku 70, enggo luar biasa berkat Tuhan e. Dung si e, mulih ku rumah Tuhan. Labo ku rumah ja nari, ku rumah Tuhan. E me itanemken. Je pe jumpa kari kita masalah. Si pertama, untuk menghadapi masalah e, gelahna kita ergegehna, siban waktuta. Artina, siban waktuta erjimpuh i bas rumah Tuhan. Bersekutu ras Tuhan. Gelahna kai? Gelahna reh kita ku Tuhan, Tuhan e berekenna gegeh untuk ngadapi masalah e. Ia melala kalak lit masalahna, reh ia ku guru si baso. Ia. Idahi lebe nge kari ndai ah. Nah, kari masalah e dung. Gundari bagenda, kukataken man kena nande bapa turang senina ban banta kerina. Ku ja pe kam lit nge lalap masalah e. Lit lalap ku ja pe kam lit lalap masalah e, la berek sielakken. Enda e dahndu e, gundari kita masuk man gelarna nina pemerintah new normal. Gundari me harus kita dianjurkan pemerintah untuk jaga kesehatan. Jadi lit lalap e dahndu e, kita la sieteh uga ngasa ndigan e, la sieteh. La sieteh ngasa ndigan e. Dibata nca metehsa batas waktuna ngasa ndigan. Tapi masalah e tetap lit. La berek kita kiam, ku ja kita kiam. Lit lalap kita jumpa. Jelma si erban waktuna ercakap-cakap ras Dibata, jelma, sekali nari kuingetken, jelma si erban waktuna ercakap-cakap ras Dibata, artina ertoto, lit waktuna ia, adina kita ninta bersekutu ras Tuhan, em kita harus begiken. Ras pe memuji-muji Ia, pasti ndalani kegeluhen enda ergegehna. Firman Tuhan nca, "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan." Firman Tuhan. Labo kata kami, enda firman Tuhan. "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan beban berat." Bas Tuhan e kelegaan. Makana poin si pertama ndai, siban waktuta erjimpuh i bas rumah Tuhan. Jadi, sekali nari kuingetken banta turang, nande bapa turang ras senina si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus. Enda me sada si perlu sitagangi. Kita harus ban waktu bersekutu ras Tuhan. Mau nggak mau harus. Lagi ku ja nari kam. Adi la siban si bage, ku ja nari kita kiam. Adina ninta me bagenda, yah, nggo yah, gelahna enggo dung, gelahna kari lega, ku gereja saja aku bage-bage. Memang melala manusia bage memang, Pak. Enggo la nitehna nari berpikir, reh ia ku Tuhan. Reh ia, weh, enggo keri ia, enggo keri habis berpikir. Harta enggo keri gara-gara masalah, gara-gara sakit, kai segala. Makana reh ia ku Tuhan. Biasa. Enggo ia puas, ertambar tah ku ja pe. Makana enggo keri senna makana reh ku Tuhan. Biasa, gelarna manusia jelma, biasa. Tapi kukataken man banta kerina, Tuhan e lit me waktuna la berkenan ijumpai, Pak. Makana ningku, ula kari gara-gara bage, siban me kari bas sada ukur bagenda. Pilihan terakhir. Ula. Adina pilihan terakhir berarti terpaksa. Kai pe adina terpaksa, la mejile. Kai kak ndu terpaksanya? La mejile. Iya. Iya, aku terpaksa kujabuken anakku ndai. Padahal anakna la tena ngena. Jadi kai rumah tanggana e? Jadi kai? Idah me kari meriah, tapi bas e la sieteh uga. Kai pe adina kata terpaksa la mejile. Makana kita harus reh ku Dibata dengan sungguh-sungguh, dengan meteruk rukur. Pas kapndu? Pas, Pak. Bage kin ia, Pak, harus silakuken. Geluh kalak Kristen pasti bertumbuh adina kita berdiam diri i kaki Tuhan. Jadi arah imanta enggo bertumbuh, arah imanta enggo megegeh ngadapi masalah e, mari, mari. Kurang melala kam reh masalah. Ntah atendu aku bage marenda, lang. Kundari lit Dibataku, aku punya Tuhan yang besar. Banci sikataken bage. Lang, adina kita la reh ku Tuhan e reh masalah, adi ko nande nadai, bapa turang ngene. Biasanya adina orang-orang tuata marenda si kuidah, nini kami, orang-orang tuata marenda, usur ia ridong dua reh masalah. Bagenda nina, "Andiko suina me itadingkenndu, bapa anak-anak masalah enda buena." Melala. Ndaruh me kari iluhna, "Andiko, andiko, andiko." Kai me kita si ratapi kegeluhenta ndiko? Beda, kita lit Tuhanta, kita erkiniteken, kita bas KTP-ta Kristen. Ula kari Kristen e, Kristen tanpa pertobatan. Bas KTP-ta Kristen. Artina Kristen e pengikut Kristus. Pengikut Kristus. Jadi ula nari lit kita lit masalah bage didong doa. Andiko, iyo, masalah i galangna, andiko. Ntah mate me kari aku i, mate ia, da, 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 da. Mate, mate nindu. Lang banci kita mate, lang nen Dibata. Ah, kalak kritis bas rumah sakit, ah, enggo. Lang nga waktuna nen Dibata. Weh, sehat kang. Lagi la banci, la berek ate-ateta. Begiken, geluh kalak Kristen pasti bertumbuh adina kita berdiam diri i kaki Tuhan. Pasti bertumbuh. Tapi dengan catatan, ula terpaksa. Kita ku Tuhan la berek terpaksa. Tuhan mati kayu salib, terpaksa ntah lang? Lang. Ise nanti terpaksa kari? Gawat eh. Lang. Ia dengan betul-betul mengasihi kita, isalibken Ia. Labo karena terpaksa. Jadi, kai pe terpaksa la mejilai. Berikutna, bas Nehemia menghadapi masalahna, ia memutusken reh ku Tuhan ras berdiam diri bas hadiratNa. Tah kena kin kisah Nehemia? Nehemia me bas sada pasukan e enggo ikepung. Enggo ikepung, bahkan tembok-tembok e enggo roboh, pintu-pintu e enggo terbakar. Jadi kerina pasukan-pasukan e enggo gusar. Kuja kami kiam Nehemia kita enggo, tapi kai si ban Nehemia lakuken? Me kita masalah reh bage, reh bage masalah. Kuju, kuju reh masalah ban banta kerina. Kuja nari me aku, kuja nari me aku, kuja nari me aku. Tapi Nehemia si lakuken kai? Reh ia ku Tuhan. Berdiam diri ia, Tuhan. Kam me kap periseku, Tuhan. Kam gegehku, Tuhan. Beriken Tuhan gegeh. Menang. Enda me sada sitik kal singetken man banta kerina, uga makana masalah e reh, enda si harus sitagangi. Mari sibuka i bas 1 Yakobus pasal 1 ayat 2 seh asa 4. Yakobus pasal 1 ayat 2 seh asa 4. Begenda nina kata Dibata, saya akan bacakan dalam versi bahasa Karo, Yakobus 1 pasal yang pertama, ayat yang kedua sampai dengan yang keempat. Bagenda nina kata Dibata i bas bahasa Karo. Kiniteken dingen kepentaren. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban ngkenai kam, ngkenai kami. Sebab ietehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengenndu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe dingen la kekurangen. Ya. Kubacaken bas bahasa Indonesia, campur-campur me labo dalih, Pak. Labo dalih, Pak. Labo dalih. Uwe, sebagian bahasa Indonesia, sebagian bahasa Karo. Gelah ula kam bahasa Inggris. Uwe. Agak repot kari kuakap ngertikensa. Aku pe labo kueteh, Pak. Yes, no ja kueteh. Oke, lanjut saja, Pak, ya. Perlu ka kita lajar ka lebe. Weh, nina yes, bahasa Inggris nduka, temai lebe, Pak. Temai lebe. Lajar lebe. Bahasa Indonesia saja. Oh, bahasa Indonesia saja, mau oke. Bage kemenina, saudara-saudaraku, anggaplah sebagai satu kebahagiaan apabila kamu jatuh dalam berbagai-bagai pencobaan. Sada kebahagiaan man banta menghadapi masalah, percobaan-percobaan e. Anggap. Engkai? Ayat berikutna. Sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan. Ujian bas imanta e, ujian bas kita e, enda me bahwa kita mampu menghadapi ujian e. Nin ayat berikutna. Dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang, supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan satu apa pun. Jadi, nande bapa turang ras senina, si harus silakuken poin berikutna, e me kap, poin kedua, katawari e pe mengandalken gegeh Tuhan. Katawari e pe mengandalken gegeh Tuhan. Katawari e pe, Pak, kita harus ngandalken gegeh Tuhan. Memang, adina gegeh manusia enda tentu terbatas. Kam gia kusungkun. Ngasup nge kam ngangkat berat 100 kilo? Ih, adi kuakap adi la lit alat bantuna, labo aku ngasup. Enam. Jadi, me terbatas nge gegehta e. Terbatas. Terbatas. Si kalak kai nina, Pak, olimpiade melit ia angkat besi ya. Ia lifter, lifter. Lifter, ia tehndu piga kilo, wah, piga ratus kilo angkatna. Wah. Tehndu kang batasna. Lit kang batas. Si biasa ia angkat 150, tama kin 250, dah kena, mis nge awaken. La ni terangkatna. Jadi gegeh manusia terbatas. Maka poin si kedua, katawari e pe mengandalken gegeh Tuhan. Ayat keenem ndai nina kai ndai nina je, pasal yang keenam, dalam Mazmur ndai, 84 ayat yang keenam. Ikatakenna, "Berbahagialah manusia yang kekuatannya di dalam Engkau, yang berhasrat mengadakan ziarah. Berbahagialah manusia yang kekuatannya ada di dalam Engkau." Artina, kita mengandalkan gegeh Tuhan. Ngadapi masalah e, andalken gegeh Tuhan. Artina, ula pikirenta si baba. Oh, bagenda me kari kuan me, bagenda me contoh kuban sada. Enda me si usur sihadapi perbibin si usur pajak pagi. Enda. Jadi, bagenda. Is, lit min ndai sengku 10 juta. Ntah min ndai banci kuputarken. Kutukur ka enda, kutukur ka enda, kutukur ka enda, kutukur ka enda. E me pikiren manusia si bane. Oke, enggo poin pertama. Lit sen 10 juta. Gundari bagenda, nande bapa turang ras senina, si kelengi bas gelar Tuhan Yesus. Banci sajalah bage terjadi. Lit senndu 10 juta, tukurndu siuh, tukurndu siuh, tukurndu siuh, la laku uga. Kuja senndu ndai? Kuja modalndu ndai? Meraih. Uang panas, terakhirna kai? Ayak-ayak rentenir. Bage. Bage. Tapi adina kita bas Tuhan enda, inget, si masih inget lima roti dan dua ikan. Kai si terjadi? 5.000 kalak, laki saja. Man, besur, bahkan sisa 12 bakul. Uye, kembali ke 10 juta ndai. La lako uga. Kuja nari si dan kita sini secara manusia, enggo ndai si ban pemikirenta, ban ka si, ban ka si, ban ka si, ban ka si, tukur ka si, tukur ka si, la lako. Uga. Dah kena la nilit modal ndai, tapi hanya dengan 500.000 saja, 500.000, tapi kita mengandalkan Tuhan, "Tuhan, hari enda aku minaga, Tuhan. Sampatindu aku, Tuhan." La teh turi-turinna, la teh turi-turinna, e me berkat Tuhan ndai, tanpa kita duga-duga, arah 500.000 berlipat. Banci berlipat, kerina tercukupi. La perlu melala, melala, tapi isa la teh uga mengandalkan kekuatan manusia. Katawari e pe mengandalkan gegeh Tuhan. Gegehta seh kal terbatasna. Kita tuhu-tuhu harus andalken gegeh Tuhan bas geluhta. Gegehta terbatas, harus iandalken gegeh Tuhan. E poin si kedua. Si ketelu, tetap tenang ndalani perbeben geluh. Tetap tenang. Melala kalak ngadapi masalah, melala kalak ngadapi masalah, ia la tenang. Manusia, kuakap terkadang kita pe bage kang me. Woi, la tenang. Tapi enda ianjurken man banta kerina, nande bapa turang ras senina si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus. Tetap tenang ndalani perbeben, ndalani masalah. Kita harus tenang. Engkai? Arah kita tenang rukur e, kita kari banci berpikir kai si harus dilakuken. Karena kai? Lit Tuhan Yesus si nuntun kita. Enda me si harus dilakuken. Ayat 7, coba bacakenndu, Pak, dalam Mazmur ndai, Pak. Bahasa Karona. Ayat 7. Ayat 7, "Sanga erdalan ia mentasi bernah baka si kerah, reh me udan selaku pasu-pasu i bas Dibata nari, seh maka taneh dem ulu lau dingen tambak-tambak." Ya. Baka. Baka enda sieteh, teh kena, enda me ratapen, tangisan. Enda me kataken baka enda. Jadi, ndalani masalah e, ndalani tangisen e, ndalani tangisen e, kita banci berbahagia. Karena Tuhan mereken gegeh. Lang, adina la bereken Tuhan gegeh, menda enggo kukataken, melala kalak kiam. Cubakenlah kiam kam ku ja. Ya masih dah, bagi kukataken ndai, 15 tahun ia enggo buron, Pak. Iya, aku enggo aman aku e, ha, enggo 15 tahun. Goodbye masalah. Enggo dung masalahku ndai. Woi, cubaken darat ia. Tangkap. Wih, mis adili. Baju orange. Enggo mis nge Hotel Pro Deo. AC. Hotel Pro Deo. Jeruji besi lah, Pak. Penjara. Hotel Pro Deo. Hotel Pro Deo, ah, Pak, mergeh, AC-AC alam. Makana, kai Hotel Pro Deo na, jeruji besi, ah, penjara. Mis yang kubas. Aman aku, aman, nina. Ku ja aman, enggo 15 tahun. Korupsi ia lah, ue, korupsi ia. Enggo aman. Iya, enggo tenang. Banci aku ku ja-ku ja pe. Ih, cubaken. Mis nge. Mis nge tangkap anak ndai. Enda me, la banci kita, la banci kita, artina, la banci kita kiam arah masalah, harus tenang. Jadi bagenda me nande bapa turang ras senina si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus. Perlu kami ingetken telu poin ndai si harus sitagangi. E me kap si pertama kal ndai. Siban waktuta erjimpuh i bas rumah Tuhan. E poin si pertama. Si kedua, katawari e pe mengandalken gegeh Tuhan. Si ketelu, tetap tenang bas ndalani perbeben nggeluh. Jadi telu poin e harapen kami banci itagangi, gelahna kita reh wari reh gegehna. Jadi enda me, Pak, bujur bas kesempatan enda, Tuhan Yesus memberkati. Ya, bujur. Jadi, enggo ndai sibegiken uga nina Pak Pendeta Tarigan, situhuna Bapak Pendeta enda kami banci kataken, gua ningku ya. Kami situhuna sada kampus. Lebih si pertama kukataken. Kami situhuna sada kampus. Jadi sada angkatan ka kami, sada program studi ka kami, bage. Jadi enggo kami sitandan, adi kukira memang adi Pak Pendeta enda, Pak Pendeta Tarigan enda, memang adi soal-soal pelayanan pastoral untuk masalah-masalah konseling kai kerina, kuakap enggo pengalaman bagelah, sebab langa pe masuk mbarenda ku akademis, jadi akademis ia, ia enggo melakukan praktek-praktek pastoral konseling, bagenda ia. Jadi mulih ka ku topik ndai reh warina reh gegehna, gundari lit sada pertanyaan enda, Pak Pendeta, Pak Tarigan. Ya, kai, Pak? Nah, jadi ndai sibaca bas kitab Jakobus, reh nina bas kitab Jakobus enda, me, o senina-seninangku, adi bahasa Karona me bage? Oi. Sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban ngkenai kam, kami, nina. Jadi, ndai kubegi penjelasan bas kam nari, harus kita sangap siakap man banta adi reh percuban-percuban e bas kita. Sebabna e erbahan atau babana kita ku level lebih tinggi nindu ndai. Ue. Memang bage. Jadi pertanyaanna gundari, gua kira-kira ia adi percuban-percuban enda, adi enggo bagi katandu ndai, enggo siakap galangsa. Jadi, secara teknis ia, ku ja nge enda siaduken. Memang bagi katandu ndai, banci kita reh erjimpuh man Dibata nindu. Saja sung-sung, perlu ka kap kita enda begiken kalak, bage ka maun-maun, adi istilah si gundari nina ntah curhat, ntah gua, bage nina. Jadi si pertama si ateku kusungkun, curhat enda salah ntah lang, si peduaken, man ise nge kita enda curhat, bage ya, Pak Pendeta? Oe, bujur, Pak. Jadi curhat e la salah, saja nin temanndu curhat. Nah, iya, Pak. Ula kari e kak ndai maka kusungkun kam kari. Ula kari bagenda. Maaf ya, maaf ya, Pak. Ndehara kalak curhat kari ia ku kita. Ula lebe. Artina ula lebe, ia harus lit teman. Banci curhat ku kita, tapi harus lit teman bage, Pak. Oh, berarti maksudna adi sada pernanden curhat atena man, bagi kam lah lebe ningku selaku gembala ningen. Berarti harus babana temanna. Ue lah, Pak. Oke. Ndu kita harus kita artina menjaga-jaga. Memang labo kai pe saja pandangan kalak e ndu la kari mejile. Enda me si harus gelarna kita kari tehndu jadi berkat. Gelarna ula kari tambah masalah ka kari. Jadi, adina curhat banci saja, Pak, saja, ya harus lit teman. Bagi. Berarti adi misalnya lah, adi bagi anggota gereja lah lebe ningku, anggota gereja adi curhat atena, berarti dahina ku pendetana, me bage kira-kira, Pak. Ue, bage, Pak, tapi harus tehna adi pendetana ndai dilaki lajang denga, ula sisada reh. Ue, ue, ula ka sisada reh. Jadi, nande bapa turang senina, terutama bagi kita pernanden ntah pe si nguda-nguda, pokokna si diberu ia, adi pendetata sekalak denga dilaki, adi curhat ateta man pendetata, ula kita sekalak reh. Enda lebe si pertama. Me bage ya, ue, ue, si kedua ndai, kai ndai, Pak, pertanyaan lain aku inget ndai. Berkaitan kang ndai, Pak. Jadi, ningku ndai pertama, pertanyaanna curhat enda salah ntah lang, nindu ndai lah salah. Jadi, man ise kita curhat ningku ndai. Jadi, banci man pendeta, me bage nindu. Banci, oh, banci. Banci saja, la pe man pendeta, kita dah ndu lit nge bas sada gereja, Pak. lit ia artina, lit kang me bagi-bagi pengerja-pengerja, artina pe si memang harus si kita percayai bage. Bagi sejenis pertua, pertua, entah kai. Bage, tapi ya harus dipercayai, si kita tek. Ula kari kita cerita bage, mulih kita ras cerita, ih, ceritakenna kari ban kalak ntah lang ya, ceritakenna ban kalak ntah lang ya. Ula bage. Tapi harus kita tek bage. Enda me ia. Jadi, ndai ningindu adi ateta reh warina reh gegehna, berarti kita harus erjimpuh ku rumah Tuhan. Oi. Oh, oke, Pak. Oh, jadi bagenda sitik kal, Pak, kuingatken man banta. Bene kari masalah e. Mu bage pertanyaan, uli kari melala pertanyaan, oh, berarti Oi, oi. nina kata pendeta, "Iya, adi kita reh ku Tuhan bene kari masalah e." La bagena, Pak. Bagenda, artina, bagi ndai si kuataken ndai, kesaksian arah sada penande ndai, reh ia, reh masalah e. Tapi ia reh gegehna, ia banci berpikir, la sampai jatuh. Kai si harus lakukenna ke depanna, lit si ngajarisa, Pak. Ah, melala kalak si bunuh diri ah, melala kalak si stres ah, karena engkai? La lit si ngajari ia, la lit si nuntun ia, ia enggo hilang harapan. Enda me kita, ya, enda me si harus kita jaga bage. Makana kita reh ku Tuhan, gelahna kai? Tuhan e berikan kita gegeh, kemampuan untuk ngendalanisa. Dung kari masalah e, percayalah, kita ergegehna ka. Imanta ertingkatna ka bage. Berarti enda nande bapa turang senina lit sada pesan khusus, tips, bas Pak Tarigan nari. Adi lit masalahta, ula sibaba sekalak. Jadi adi banci min, sidahi min kalak si kira-kira beluh si ngajari ntah mereken arahan-arahan ntah pengalaman-pengalamenna, bagenda carana jalan keluarna nina, ya, bagi kata Pak Pendeta ndai, Pak Tarigan, sebaikna si kita dahi e bagi misalna lah ntah pertua-pertua gereja, ntah bagi pendeta si bage-bage ia, gelahna banci bagikenna man banta pengajaren-pengajaren ntah cara-cara menghadapi masalah e. Jadi, melala membantu nina ndai Pak Tarigan enda. Bage kira-kira, Ue, Pak. Ue, Pak. Ula kam kari cerita ka, lit masalahndu bage ceritaken ku kalak, enggo kam dung. Ue. Enggo kam dung, ue, enggo takan sitik kal, enggo kam dung, kai maka enggo dung ningku? Enggo tah kalak masalahndu. Ue, sanga meriah ukurna ngidah kam, enggo kari lanai meriah ukurna ngidah kam. Katakenna ka ban kalak, tah kena uga masalahna marenda, bagenda, bagenda, enggo kita dung. Enggo ka double masalah ndai reh. Ena makana ula ka kari kita lit masalahta cerita ka ban kalak, ula. Apakah kari cerita ban perbulangen kalak, ntah pe ndehara kalak, iya kita enggo dung kal. Enggo gawat. Ue, enggo gawat kita. Lebih nasa hotel prodeo. Ue, enggo cilaka. Ue, enggo cilaka kal. Oke, oke. Nah, jadi, kira-kira bagenda ya, Pak. Mungkin ntah lit atendu pesan-pesan khusus mengenai topikta bas berngi wari enda. Pertanyaan-pertanyaan mungkin labo melala kal i bas kami nari, sebab enggo cukup jelas ndai kerina ipaparkenndu man kami. Jadi mungkin ntah lit atendu pesan-pesan khusus atendu sampaikenndu banci, ntah pe kai mungkin lit itama Tuhan bas ukurndu untuk ipeseh man kami kerina si mbegi-begi ras si ngikut-ngikut acara enda i bas laman Facebook nari. Baik. Oh, jadi bagenda. Aku labo kueteh masalahta kerina. Aku labo kueteh masalahndu. Kam pe labo tehndu kai masalahku. Bage pe si nande bapa turang senina si rumah, labo teh kami kai masalahna. Saja, enda me si harus sitagangi. Reh bage masalah, kita harus tenang. Karena dengan kita tenang e, kita banci berpikir matang. Artina kita banci berpikir lebih jernih ke depanna. Ula terburu-buru mengambil keputusan. Rendahkan hati, reh ku Tuhan. Maka kai pe masalahta pasti isampati Tuhan. Amin. Bujur. Jadi, acarata i bas berngi wari enda, Cakap-cakap tentang Tuhan versi bahasa Karo, enggo dung. Kataken kami bujur man banta kerina si tetap setia ngikut-ngikut acara enda i bas laman Facebook nari. Kataken kami sekali nari bujur man kam, Bujur, bujur. Pak Tarigan. Pak Tarigan ningku sekali, teman kita sekali. Jadi, kami ras Pak Tarigan enda cukup, banci kataken, cukup dekat bagelah. Maksudna, melalalah istilahna masalah-masalah si hadapi kami bersama, termasuk bicara pe bas kampus pe termasuk kami aktif kang, ras-ras rusur kami menghadapi beberapa hal, bicara pe lit ka hal-hal si deban si darat, rusur kang kami tukar pikiren. Jadi sekali nari, Pak, bujur, harapen kami enda ula si terakhir. Adi banci enda si pertama. Adi lit ka pagi waktundu, banci ka kari siaturken ia, gelah banci ka kam ka jadi pembicara i bas acara enda dengan topik dan tema yang lebih menarik pasti. Me bage, Pak. Pasti, enda pe pasti menarik kang, maksudku, enda pagi persiapken kuat topik si berbeda. Oke, iya, Pak. Pagi adi lit kadihna banci ka hubungi kami kam. Jadi si barem lebe cakap-cakapta tentang Tuhan versi bahasa Karo, sitik kataken kami momo, momo kitik-kitik, man banta kerina, pengumuman. Jadi pagi lit acara cakap-cakap tentang Tuhan untuk pemuda, untuk Permata, untuk Naposo Bulung. Adi bahasa Karona Permata, anak perana si nguda-nguda. Jadi ise pagi mbabasa sebagai pembawa acarana, banci pagi nindu i bas laman Facebook Amazing Ministry. Catat dulu, Amazing Ministry. Jadi untuk hari Sabtu khusus untuk pemuda. Me bage ya, Pak? Jadi sekali nari kataken kami, bujur ras mejuah-juah, salom, Dibata si masu-masu kita kerina. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan berkati, Pak. Bujur.